beba. Eh, nataka upumzike. Toroche nakwareire enchera gete. Mm? Hebu unafanya nini hapa? Eh? Unafanya nini hapa? Si ni lazima ni make sure uko, vi- uko vizuri. Eh? Ngwarire enchera gete enchera gete. Mimi nilikwambia nataka niku- nipumzike peke yangu. Peke yako na tena sasa si- si- ni- nikawa huko peke yangu nikuache hapa. Mimi nataka kukaa peke yangu. Watu watoke huko wakuibe. Nitaambia nini watu? Hmm? Hakuna mtu ataniiba. Akamwana ako otako otakuomba igo mbera ng'a naye nki nki gegokoria eh? PF eh? Sasa nataka upumzike kidogo hmm? Upumzike, pumzika kidogo. Ozi, nataka kubaki peke yangu. Sasa nimekwambia nataka kupumzika. Hiyo mambo zingine zote tutafanya siku ingine, sawa? Sasa ulikuja hapa kwa sababu yangu ama ulikuja aje sasa? Ulikuja ukule? Saa hii tutakuja tutakuja kuongea mambo mambo hiyo vitu zingine mambo ingine siku ingine. Igo nkorakera gwacha? Mm? Eh, nkorakera gwacha igo? Wacha nipumzike Ozi. Mwana mwana nkorakera gwacha. Igo igo nki gwacha bono onye rende gwacha iga bosa igo eh? Buna nakwareire buya iga narire omanyete buna naikarakareti korwa botuko, tindarara nkwara, narire egetanda eke for several hours, omanye gontebia ng'ende am where am I am I you Ng'ai gochia? Wacha nipumzike. Hmm? Wacha nipumzike. Kwa hivyo nikuache upumzike peke yako? Eh. Hatuwezi pumzika pamoja hapa? Hmm? Kai, ng'ai ng'aki ng'aki kwaba? Ng'aki kwaba ba? Eh? Baba? Chisoda echi nachi gogotebia tonywe chinyinge chinyinge, bono rora kwanyure chisoda chi chiagosarekeire. Omwana oyo oragere chire buna aye eh, aye kai orankwere iga iga kebe ng'a nagoitire, inche ntaragokuna nagokunire kwanza inche tindagokuna inche tinda nagokunire aye eh, aye. Naende omobaby okondoka. Nakorangeria gocha iga torakwana akangwana karia omaete. Ndangeria rieta riane official. Nyanchama omobaby naki rende naye nakorangeria kwaraseka oye nere. Mbuya nde nki ngosekera bono. Gwacha gakobitire? Ee. Inki obiteterete inki okobitera iga? Aa inche mbuya nde. Eh, iga bori Mbuya nde na- inche. naki kwabatia koruka? Mbuya bare, naye oborete. Ah, mbuya nde. Nomaete Naende nakomisi. otige konya gonkuna, beka okoboko gochia magega abwo. Bono ngokorura? Ogonsamba. Bono noro bono siku hizi timaeti naki ngokorangeria twakwana buya, naende goika ase gete kwamanya kobita egesaku eke omochanga. Inki togokwana naye? Eh? Nimbwate chingaki ngogokwanera inche? Bono ngete naye omwanchi ndore tobange amang'ana iga ntosokande iga twaraakwe mbuya rende. Eh, omwanchi. Omanyete twarabeire egeka sana omanyete korwa riria. Oroche nomoriri inde? Omoriri style ki? Ngete twakwana sikari ntwakontimbu. Torarue emete eye ime. Aye kebose tiangotebia iga, tiagompima. Inche tindi kogoka. Tiakong'ikaransera obongo. No, enamwana rero torasoka naye iga torara. Kai tokwenda gochia, inche tosoke naye, tiga ndagotebia iga, inki okong'ainera iga bono? Abakungu barenge obwate. Abakungu naende gwachakire? Okebisagane bono. Amang'ana amakungu ntwakorete, gete nabieka mbwate maoni bono. Togakora, Eh. twakora riria eri. Ah, amang'ana twakorete kare, ng'ai kwaigwete embe embe egwete? Embeo naende gose nakoroche. Eh? Okandora. Egesagane eke kebwate abasacha abange ekenyoro eke, kai mware kwenda nere igoro. Nabere nene, amatuko ange naberire ogontena na ebisagane abanto twarenge nabarabwo na abaiseke twachete iga, Barabwo abwo. esubu twachete tokanywa. Babare, oyomo. Tokaba na abaisia, babo kebaso, bono kebaso bonsi. Kebaso bono obeire omoiseke. Omoisia, na omoisia togotana nere twarari kende, naye tokonya Nebe twarenge aa nere. Moiseke rende, nkwarenge na moiseke onde bwensi? Omong'ina narenge nere nkarenia oria okoonia esupu bieka. Aye tata okoakana oro aye boka aye boka tata boka tata omwana oyo orankwere igaa aye orankwere boka ango boka boka aye. Chisodi chikoinageire nachire kogokania tonywa chisodi tori koigwa, aye boka tata, aganto akaboka ningwanchete boka, inche tindakana ng'a tingwancheti boka, boka nagotebia ng'a ningwanchete bono aye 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 boka boka. Chisoda echi gwachikonywa chinyinge chinyinge bobe, chisoda echi gwachikonywa, boka, aye eh, gakure abanto baminto bakure aye aye aye, aye boka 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 aye tiga boka boka aye bo aye boka boka omwana omwana oyo bande okure omwana oyo bande okure aye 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 omwana oyo bande okure. Oria bw'ebirenge matari. Eh. Mang'ana ayio okonya gontebia abakungu naende omanyete nagokani tocha Galatia. Omoiseke oria kwarenge nere otachete ense, eh, gose bwete nabaroche. Inki kware korigina gechemba Ah. chinsiaga amatari? Togoteba ngechemba, inki Eh. okonya kong'itera okonya kong'irera okonya Inki mware kong'irera. korigina ere chinsiaga amatari? Gechemba enyambu ekamotarera. Eh, Galatia. Enyambu. Enyambu yamotarerete agakura, agakoga egeso akoga. Galatia. Enyambu, alafu nki gekaba? Nkaminyoka ngachia koramorusia ne risaku iga. Ngete moino aria barenge aria ase ebinagu biria moino. Mokang'ea kobwatana bono. Bono agontara agontara na inche nkomotara komorusia komorusia. Agotarera kebwese. Ah, inche naye nkomorusia enyambu yoka naye nkomorusia. Buna mware gotira rikori korwa maate aria obwete nabaroche. Ah, etwatirete mokobe mwao omanyete ekiondo Ah, ah, ekio- stop ekio- it. ekiondo kiamwagete bobe sana. Tiagompima aye. Nagokanire amang'ana Ah. aya mara mange. Eh, tianda koboria iga ekebwese. Nomanyete abasacha mbarenge bakombwatia ekenyoro eke? Bono- Nkobatiga igoro yao. Bono ogo- Alafu ong'e gontebia oboriri ng'a chinyambu gwachete Enyambu, korusia. enyambu ekero nachete komo onye natereti nkamokuna okoboko rirorio gwatereti omanyete aye ngonsigekeria agonsigekeria buya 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 buya. Buya ng'a naki igo inche tin- timanyeti ogosigiki. Eh? Bono ngete naye nkomokuna buya igaa. Komokuna gento ki? Enyambu naye- Inche omanyete ase ekeire narosire naye. Ah, bono inche ngite na akanyambu aka namorusetie. Eh, okamorusia enyambu alafu mogakorera saiga matari. Ngamokoba. Sababu rero ekemambi kere natirimoka gochia matari namonyora agakorusia iga yao. Isa isa aminyogeti bobe, Mm. akaminyokia naende nkenyoro naende ekenyoro eke tindi gose inche ntenene inche ndoche. Lakini ngotenena naki, tominyoke iga iga, naki nakorangeria omanyete togambe iga iga asakirete. Inki tokogamba bono? Mbe gotoaka iga, ntaete tong'anye korwa. Karang'eresa buna mwachagete ne chinyambu echio, mpaka ase mwakorerete, mpaka buna namonyore ekemambia akorusa iga. Ntebi. Naende inche omanyete ning'o obwate enyambu. Bono ngachia komorusia iga, obokombe bwarenge nkamobogoreria, aga namokunete onye nateretie omanyete ndiri tokonya omanyete. Mogaterani mokabwatana Inche gochia. nabieka ng'anchete tiga I'm not namang'ana. stupid, listen, eh. Inche Tong'ea gontebia oborinte botari gonchia motwe. Kwaigure? Nabieka mbwate. Inche bweka ng'a naki onye bado nakoroche bado ngokana ore. Chileme excuse chiansinyire omaete. Nyancha amakwa ngwancha, eh, inche nabieka mbwate. Otigane amang'ana ayio. Naki ngoteba omanyete ong'anye koruga. Gose tokore iga, kera omonto atware abaye esukari, alafu togocha nyomba iga twaumerana. Never. Yeah, that's the only option. Naki bono tocha. Sababu e break up kwangire, inki otagete? Inki okonya kombwateria? Komaete eye nabange obwate. Takombuna enkoro. Ngomunore ore enkoro, inche omanyete nabangete toruga eh, nyancha amato nyancha amantegerere, totige gechemba miss eh, gechemba omanyete na omonto akaraya akaminyoka chinsiaga moinano okare buna moina Akaraya chibando nakwanchete. Eh bono inche ngete ebuku egoteba Nkare ng'a ngatwomaneire omoiseke oyo, toteti komotiga, inki eke agakwete, inche ntabwati. tang'eti gento aro, nachete eka Eh. nachete ekanisa iga togateba buna love your neighbour as you love yourself. Oh so she's your neighbour that's why unampenda? Mm. Teri mwanchete. Aye nkomokonya tu narenge, na bono nabo nkoigwa na enyambu yamotarire, namoabusa iga. Naende reche motare naende oende komwabuse. Aye gaki ninchi komwabusa, aye orabe bono ntige omonto buna inche kwabusa omonto kamuna oria, aye oyagete ekiabuso iga. Aye bono ase ekeire. Tiga ngotebi gaki omobaby, Inki bono tiga okontebia? ntoete ontegerere rimo rioka, nabieka ng'anchete naende inche na focus ria ase ore. Kende gionsi okoigwa iga ekenyoro tigana. Ntaete nkopromise na korwa rero, eh, onye kogochia gwancha, ntaete yaani nkomenya obogima bonene naye okwo buna oyo omogake bwese, ase ogoeta iga, naye nkebwese iga, naende enchera nere okonya gontiga omanyete. Obwo nobochafu ogontebia, noche buna biasoera igaa, ebiasokera moino. Tiga ngotebie. Ntebie ebinto bia maana. Naende egento kia maana gioka ntigareti, ntaete tonyore omwana. Omwana nki akoria? Chikonde echi okonya kwenda, otete omwana abe arare enchara? Nki omwana akoria? Ekondo ning'e nangete karia agake naki na omanyete tiga aya amang'ana ekondo ebesa Inche, nkonyora ande. Omwana one ache korara nchara nyomba? Omwana? Eh. Omwana tiga aya omwana tokoranyora omanyete Nyasaye okobanga ebinto. Aye nomanyete naki ng'ai omwana akorwa? Nomanyete ng'ai akorwa? Ah, onye na omwana. Naki emipango nere eywo emiya nkokobangera, emipango emiya nkokobangera emiya, torete abachokoro omochie iga. Enyomba nakoagacherete ero ntwakorete kare. Enyomba y'amaomo nero ogokoroka enyomba. Nomanyete abanto chiapartment bagachete Tagosanera ebinto okonya otari ko- gontebia ng'a enyomba. Amaomo nere enyomba. Ebinto ebi okonya goteba gochia igoro gochia igoro Noroche abanto chinyomba bagachete gochia moino aria chiapartment chingiya chingiya, bamenyete obogima obuya. Ong'e gontebia amaomo ng'a enyomba noagachete. Igo bono nabo otagete ngoire enyomba chinyomba echi nachio ogosanera. Gose ngwantebetie noche oagache, inche nachire koaganya oagache, tokari koagacha. Amaomo kwabekire iga Bono aria erumu nkoagacha, eyemo, naye nkoagacha gose na abana togende toagache. chichoo chire isiko. Igo chichoo chia isiko tetenya gochia? Eh? Echia nyomba na echia Aye gasi. torochi ng'a nonchandete aye kebwese? Aye kwankora abanto iga intwe ntomanyeti chichoo chia nyomba nchichi na echia isiko nchirechi. Gete echi okoicha egitire buya iga nebe kwamasa kwane amaya amabati iga, Gicha amasaruri. goicha ogokenkana iga, echia nyomba inche tinchimanyeti. Nonye etissue kwangire kogora igaa, Amato emeroka ogasene kobeka ekona eria maate Ebi aye. eme emeroka eye chirani ninki ngochi korigia epaundi eye ninki ngochi kogora ebinto ebi Etissue mogoteba. ne epaundi. Amato aya amaya echire iga iga. Aye nomanyete Naende emeroka eye nasimekete aria ore bagotira omanyete timanyeti ning'o ochete okarusia nagwatokorete? Natugutete, ntaete tobeke ebinto boronge iga aye. Obo na obochafu. Bono sawa, bono notagete nkoire ense eyio? Naki ngotebia totame korwa igaa. Ng'ende nkoire ase chinyomba chiria chintambe chintambe, chiria okorigereria mpaka amaiso arera nchera. Chiria okoimokia ebigoti gochia igoro. Echi baba yaani ngokoira iga aria iga, kombwate tari ensemo iga nainche nkonya koiguna naende ninde na omonto. Bono aye orakwane amang'ana igo, just me a word, sose kora emepango, chaka nonye efoundation yoka, nari ndandorere serious. Igo bono nabwachire iga twa totagete toigwane naki eki nakorangereria iga, ase are cool, tokonya korigereria ense buna ere. In fact bono ntaete tong'anya. Togende ase enyomba eye chintambe. Bono, Naende onye naende- gotaete nkwabere, kara nkonya chibesa gete iga abwo, egento nkere ntaete kwenda Teri town gokora. onyabere, togokwana omanyete eruga eye naende Inche omanyete nagokania. tindi gokwabera Onye na intindi kong'a ebesa ota besa. onye na ebesa otaete, ebesa ere ogontebia na omobaby, ntaete ebesa ya etissue, gwantebia na omobaby, etuki nkwarosia. Ah, yagotire ntaete ng'ende nchenche. Tiga, And I want to do my nails. tiga ngochoke, tiga ngochoke. Naki okare gochibara gochia ensemo eye? Gento ekio ogoteba. Aha, irenga chire echi. Ebesa, ebesa Bono neyachio. bono kwang'eire gokwana now you talking. Ebesa omanyete naki nagotebia na ense eye na engiya, no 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 ebesa tori konyebwata gesa bono inki okobwata ebesa iga. Ah, kebwate bono No, naende kwaranyabusa na inche nari Inki nkoguna. ngokwabusera naende kongoserete gose eye ne apology omanyete ntaete ko grant iga Sawa, toteti sawa, sawa, eye neya apology. Eyio inki eke bono? Eyio naende ogore etissue. Eribu bono yoka? Etissue oko- Nkachi rinde ngwachere. Aa, naye nkora iga, kwarang'a busa Noroche obochafu obo okare kong'a? Tiga. Eh? Echi tari besa okare kong'a aye. Ah, rirorio bwata bono tiga ngochoke, tiga ngochoke, mbwaterere, mbwaterere, eyio neyemo. Ngokoa, ngokoa isato bono, ere ng'o ere ng'o eye nere, tiga na tiga nakororera iga, na inche na inche ningoeta aria iga, na Obo inche nobori ntori kong'a besa chionsi, eh bono, ntaibo na omogaka, naki bono togokora? Ebesa eyio omanyete yange yane. Eyang'o yarenge? Besa eti yarenge yane gaki obobaby. Besa eti yarenge yane kora Gose iga. nomanyete ningwanchete. Kwa- igo kwara kwarang'a bosa iga, Ah, ndoche. inche taba chiane gochibwati tomanyete Lakini oro. kara mpromise egento ekemo, gechemba Ah, ngomokigore. gechemba tiga kwang'a bosa, nari ngoteba oh nice, very nice. Yaisanire, ah torochi ng'a isiko tore ebinde ngokora tore nyomba. Omanyete nabo abanto baraete gochia Ah, bakumi. naye omanyete bono okong'ikigati ati naende kwamanya kombacha bono. Inki? Inki bono? Bono. Bono kora iga, tiga ng'ende ng'esibi ng'ende etown, nkore chishughuli natagete ndosie ebiara iga na etuki, alafu manye gocha tokwane. Ebesa eyio ntiga rende nkegwa tobasa gokora. Tegoisana bado, naende osibie ebinto natiga nyomba agwo. Alafu rende. Bono rende boke ng'a bokoira ase nigo togotara gocha chinsa iga, nigwete yaani rero omanyete nigwete yaani buna ntaigwete Naki oigwete kwani? nigwete yaani nigwete nkworeka. Inki okworeka gose oreke okunki? Ntogotindeka? Yaya ntogontarera Nabo ngocha amatanga. Rero naro sinchireria amato tori konya goeta korwa igoro aria ase amatobe arenge, Ngochi mato aria. ogosensera aria ase emeroka eria iga pa! Gwakora ebinto. Sawa naigure, tiga bono naye ndaenda iga, ntokonya gokwana rende ki nkoirana? Marogoba, Eh. gaki rende tomferi. Aya, Eh? ningwanchete rende otige igo Yaani kera kero kero nkogakuneti lakini omobaby kora iga. Eh, toiba rende koreta egento keria, sawa? Yaani ebesa okwabusa okwabusa, yaani nkwabusa na ekeribu enchera bamanya goteba naki ere igo, nyanchama, anga ong'anya torara.